Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut erziele mer eng Geschicht mat Emojien. Also fir d'éischt Emoji plus Emoji plus Emoji an dono Text plus Text plus Text. An dat ass eng Übung, déi d'Sarah fir eis ausgeschafft huet. Villmools Merci Sarah fir deng Hëllef. Maja, dat ass e Wann-Dann-Saz. Da fänke mer un mat engem groussen Ufanksbuschtaf an dat kann also nëmme wann sinn. Wann. Wann ech fuere mam Vëlo. Nee, dat geet net. Hei ass schonn den N an den M. Also dat ass falsch. Wann d'Wieder schéin ass. Dat geet. Wann d'Wieder schéin ass. Okay. Da fänke mer hei mat der Sonn un. Ja. Do ass e Komma, da geet et weider mat dann. Dann, déi zwéi N falen do ewech. An da kënnt eng Inversioun, oppassen, also fir d'éischt kënnt dann d'Verb, da Fueren an dann de Sujet. Da fueren ech, also wann d'Wieder schéin ass, da fueren ech mam Vëlo an d'Schoul. Sou. Wann d'Wieder schéin ass, da fueren ech mam Vëlo an d'Schoul. Da kucke mer, ob dat richteg ass. Abracadabra, simsalabim, hokuspokus, 1, 2, 3. Ganz gutt, alles richteg. An da setze mer déi Textkëscht emol zesummen hei un de Schluss an da verstoppe mer se. Sou, fir all déi mengen, oh dat do ass awer einfach, dann erzielt d'Geschicht elo mol nach eng Kéier. Wann d'Wieder schéin ass, da fueren ech, d'Inversioun, mam Vëlo an d'Schoul. Voilà. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.